Umbutho wezopolitiko wabahlali Independent South African National Civic Organisation i-ISANCO ngamafuphi nekutshotshentla kuyo igqala kulawulo neenkonzo zabahlali uGqirha Zukile Luyenge. Lo mbutho uzinkomba isifuba ngokungalali ngengubenye nemibutho yezopolitiko kodwa ujongene ngqo neenkonzo zabahlali ngokunyevulela urhwaphilizo, uxhasa ukuhanjiswa kweenkonzo ezingundoqo kuluntu nokunika inkxaso engagungqiyo kwiinkokheli zemveli. Kubaluleke kakhulu into yokubana abahlali babe kumbutho wabahlali ozimeleyo, umbutho ongeyo alliance nambutho wezopolitiko, umbutho ukuze bakwazi into yokubana bangamane bemanejwa bevalwa kwezinto ezithile. Kwiphulo lokuzixhobisela unyulo loorhulumente basemakhaya, i-ISANCO ibhengeze igqala kwiinkonzo zophuhliso loluntu uGqirha Ntsizakalo Ngalo njengosekela mongameli noza kuzigqatsela ukuba ngusodolophu womasipala iWinnie Madikizela-Mandela eMbizana. uGqirha Ngalo wasungula isikolo se-4IR ngo-2018 kwaye umbutho wesisa iDr Ntsizakalo Ngalo Foundation unikezela ngeenkonzo ezingundoqo kubahlali baxhamle kumaphulo ophuhliso kwiingingqi zabo. Ufika kukamnumzana uNgalo, uDr Ntsizakalo Ngalo azojoyina u-ISANCO baqhwaba izandla abantu baseMzantsi Afrika kwiinklu zonke ezinkosini, koosomashishini, kwabazemidlalo, kubantu abatsha, koonoteksi, koosomashishini abasakhasayo, ndibala ntoni na, into ethi umbutho wabahlali njengokuba inguwo omele ukubana ubadibanise abantu kuphuhliso lwabo, benze le nto kuthiwa yi-people driven development, baparticipate, bathathe inxaxheba kwi-service delivery. I-ISANCO ihlaba ikhwelo kubagqatswa abangomthuzimele bafumane igwiba lokhuselo ngaphantsi kwalo mbutho. Ngizani nezi-independent minds zenu nize kwaba bantu ba-united be-ISANCO ukuze nizokwazi into yokubana zimameleke iimbono zenu kuphela phambili. Lo mbutho ubongoza abahlali boMzantsi Afrika abafuna iinguqu baphokophele kumaziko ekomishoni yonyulo ukuya kuqinisekisa iinkcukacha zabo kuluhlu lwabavoti ngomhla wama-21 kweyeSilimela uJuni ngolwamaRhanuka. Kwiqonga loqalazive bengqokoqo ndinguJoe Manxiya, Qongqololo.